Nangli humetlo ma? Neli hume-iklo. Kopilo long-ik ke? Neliphan nangketang lake Hanthar. Hanthar. Neli ke thek-ik pameme setame than nanglangpo. Chokji, chokji. Nangli chesik tanglo ke dei. To nangliphan apor ke kechenglo. Chorolo. Hanthar pulo tangte ili Karbi akhei atum ke chini atum si ke-ong. Te Hanthar pulo tangte lake ilitum ke-e karche ahormu kali. Hate habit along pensi labangso athe kelong. Laso athe kejir ahormu bonghom nangnak lapen labangso Hanthar ke lake amu si kecho thupi. Lasi Hanthar pulo tangte ili Pangbaram rong le labangso Hanthar e pusitame ilitum ale longji. Athe Hanthar pen ilitum jasemet pet ke bang akhei atum chini pameme. Lasi labangso Hanthar athe jongsi ilitum la rong sitame labangso nang-e nang-arche pulo tangte labangso Hanthar athe sitame ilitum adichi meksenji. Adichi mate varsai aphan. Lasi labangso Hanthar athe pen ilitum mo ajir keding apor ke ilitum. Mane pu ningje talo nangli. Adichi mane pu nangli ningje talo, hala mane pu abang ningje talo. Oh, lam kethan. La. Habit pu ta ningjelo. Chorolo nangliphan. Ta chokchok ta yo, miss ta lo masi. Aro alangli non kachepate pon labang ke Sorjon Bey, lasi alangli ta bor-ipiklo. Lasi alangliphan sitame puthot angdi isi pen richard ap senang don mari atum. Puthot hang pon thulonang Everest Rongpi. Everest Rongpi ave ke dei. Ave ri putangte hang pon thu philonang Lidarson Ingjai. Lidarson Ingjai. Lasi kachepate